Awor, nos tin un circunstancia hopi particular, pasobra nos tin un GDP per capita cu ta hopi halto, pero no necesariamente tin un igualdad di entrada y beneficio pa hende di pueblo. Anto, einan nos tin cu yega. Anto, nos tin cu manera, nos ta keda ripiti, pero kisas tambe tambe un cliché tambe, cu eigenlijk e rikesa di pais mester eigenlijk bin back pa cada ciudadano. Anto, den cuadro di esey, nos tin cu nos ta trahando riba dje, asina cu e gabinete AVP Futuro a drenta e gobernacion. Anto, tin e incremento di reparatietoeslag, cu a wordo na pensionadonan, studiantenan a haya asistencia pa schoolgeld, anto tin rebaho di accijnzen pa gasolin. Dus nos ta trahando riba dje. Otro proyectonan cu of otro ideanan cu ya caba ta den pipeline, awor cu nos a ricibi e landsbegroting pa 2026, caminda cu tambe e gabinete eigenlijk a bin ta introduciendo algun alivio adicional pa pueblo, entre otro ta trobe hisa e reparatietoeslag trobe, pero e biaha aki cu inkomenstoets, no manera global cu a wordo haci anteriormente, y tambe lo bay bin cu huursubsidies pa esnan cu mas vulnerabel economicamente, bo tambe tin un energietoeslag, tambe bin tambe cu diferente otro asistencia pa pueblo. Dus mi ta kere cu nos ta trahando den mehora e posicion financiero di nos pueblo, pero mi ta kere e ta habri un discusion hopi mas grandi si pa nos, cu nos tin cu bay nos ta nos economia ta basa riba un pilar economico di Aruba, ta basa riba nos turismo. O turismo en general ta un industria di servicio caminda cu bo tin, por ehempel, ban bisa bo tin management, higher management, cu tin un salario hopi mas halto, pero eigenlijk e resto di trahadornan eigenlijk ta cay den un categoria hopi mas abou. Awor nos tin cu bay wak awor aki con nos ta bay balansa e entradanan di esunnan cu eigenlijk ta biba di riba nivel mas abou cu nan, cu nan no ta biba di check paycheck pa paycheck, pero tambe tin un calidad di bida un tiki mas halto. Anto awor nos tin cu bay reevalua con nos ta bay acopla esaki den nos sistema.